jaikuaa ñande ápe ha'eha peteĩ tembiapo ñemohu'ãva ha pe jaikuaa voi ndaha'éi mba'eve ñanemoky'a raẽtava jaikuaágui, ajépa kóva ha'e hína pe jeguaka ñamoĩtava hína pe ñane rembiapo pahápe. Roikuaa ore mba'éichapa pende katupyry, peikũmby, peikuaa mba'épa pejapo va'erã guarani pe árape pende juru rupive okakuaa ha henda ko'ág̃a pe mba'e ymavéma oñeikotevẽ oike hag̃ua pa'ũ tekojoja ryepýpe ha'e hína pe guarani ikangýgui. Ko'ág̃a rohechakuaáma mba'éichapa mbeguekatúpe ikatúma ñamohenda hesakuaitépe. Aguyjete mbo'ehára David Galeano-pe ore pytyvõ haguére ko mbo'esyry pukukue, ajépa, ndaha'e peteĩ mba'e tuichaiterei avei ome'ẽ ñandéve pe pa'ũ mbo'ehára Ladislao, ñande pytyvõva, ñane moirũva ko tembiapópe ohechakuaáva añetete, añetete ikatuha omomba'eha ha'ekuéra avei ã tembiapo, ajépa. Mbo'ehára Zulma Beatriz ha'e avei ñe'ẽhasahára mbo'ehára ha ápe Ateneo Lengua y Cultura Guarani pytyvõhára mbarete avei ñanemoirũ haguére. Ha avei Joel David-pe avei ajépa ha'e ha'ehína pe ñanemokyre'ỹva ko mbo'esyry pukukue ha chupe g̃uarã avei jepopete ñame'ẽ hag̃ua chupe. Ha hembirekópe avei hendive ajépa chupe g̃uarã Carolina Verdún moĩko oĩ Carolina. Ah, Upéva, upévare upéicha ko'ág̃a ñamopa'ũtama ñahendu hag̃ua, jaikuaa hag̃ua mba'eichaitépa ã tembiapo ikatuha jajapo hekopete ha jaikuaáma oĩ osẽtaha porãiterei. Ág̃a upe rire mbeguekatúpe ndaha'éi porãitei, porãiterei rasa osẽvéta ág̃a. Néi, vy'apavẽ peẽ g̃uarã ha mbarete ha po'a.